Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitaltaigipa video-na. Ripengrang, dakemung da·alni video-ni na·simna update events-ni gimin alamala on·chake mangna mingni gittam aganatgen, indiba ia video-ni na·simna edit ka·jarokni direct voice ka·esajok, dakemung tonight update-rangba ia video ong·gen. Dakemung na·simna mingsa mingni uiatna skobade jeko angenchim na·simang, mitamrang mija comment ka·engamo, Free Fire India basako sokbaenga ine. Free Fire India-ni giminde sing·o eba angaba tol·e aganata dakagen, maina maming leak-ko man·kujaenga, maming update-ko man·kujaenga, indiba sing·bo, jensalo update man·gen, na·simangna ia video-ni na·simangna angni channel-o na·simang nikaigen. Jajrengnabe, ning Free Fire-ni giminde maming update man·kuja. Andakemina bilsi 2 ong·angehamo, ripengrang. Ia an·chingni 15-ma, 15 tarikon an·chingni Free Fire ban ong·a, February-ni 15 tarikon ban ong·amo, mija bilsi re·anggipa bilsio ban ong·a, andakemina an·ching chanchia anga knal ambilsalde maiba dakgipa leak-rangkode man·a krachim, indiba haida ma·sikujaenga ripengrang, Free Fire India-ni giminde sing·konabe, andakemina ma·sikuja ripengrang ne, Free Fire India-ni giminde agana man·kujaenga, dakemina na·simang aganatgenchim ong·o togi agan dakainok. Dakemina da·al dingtang update-ona, dingtang topics-ni gimin aganatna sikenga, Free Fire India-ni giminde kema ka·bo ripengrang ne. Andakemina na·simangna next Evo bot-ora Cobra MP40 donggenma, ine sing·emo. Oe ripengrang, ia an·chingni ong·enggipa mo, jeko angenchimode ino ia Evo bot, ia Evo bot ong·emo, ia an·chingni da·o sal 16-sanjok, iani bon·ani ja·mano an·chingni Apsankon iako Woodpecker-ko bon·pilgen, uni ja·mano an·chingni ino MP40 donggen, MP40, Cobra MP40, ong·jaode ua ge·sa Evos MP40 dongamo, Evos gun MP40, jeko angenchim na·simang da·o mesokgen anga. Oh, sorry. Ia MP40 ne, Evos gun MP40. Ia sokbagen, ia ge·gnini ge·sa sokbagen, ia MP40 mo. Ia ong·jaode Cobra MP40 ne, ia ge·gnini ge·sa sokbatailenga, 100% confirm. Dakemina jerang na·song Cobra MP40-na sing·soenga, na·song ra·na gita man·gen, ripengrang ne. Dakemina mingsa dingtang update-ara mingsara sing·tenga, manderang sing·enga. Ge·sara maini sing·echim, Arctic Blue Bundle. Arctic Blue Bundle-ni giminde anga mijarangma aganatachimo. Andakemina confirm ong·enga, indiba date confirm ong·kujaenga, uarangde leak-rangde man·enga ripengrang ne, Arctic Blue Bundle-ni giminde. Andakemina da·o mingsara uan ong·jok Electric Shock Bundle. Ningme Electric Shock Bundle-kode angni nikaniode return ong·kujaenga, aro maming dake update-ba ong·kujaenga, Arctic, jekonde Electric Shock Bundle, ia video-ni na·simangna edit ka·janingman mesokatna man·jok ripengrang ne. Indiba ge·sa server-o leak ong·enga, Electric Shock Bundle. Indiba ukode anga knal ambilsan na·simangna video edit ka·joko na·simangna ra·bagen ripengrang ne. Andakemina ia video alamalasan na·simangna uetaijok. Andakemina da·ode an·ching joljol golpona tonight update-ni gimin ripengrang. Tonight update knalde maming leak dongja, indiba mingsa event sokbaenga, rempa chempa dakgipa ne. Jeko angenchim ong·ode na·simangna events-na skip ken, na·simangna ino play with friends, ia sokenga ne. Knalde an·chingni pring 8 bajio an·chingni ia token-rangko man·gen. Jeko angenchim token-na an·chingni friend baksa, ripeng baksa, changchet kal·na nanggen, game baksa, changchet match-ko kal·na nanggen, mo game chat kal·na nanggen, ripeng baksa add ka·emna. Andakemina ino an·chingni Scar-ni crate box ge·gni man·gen. Andakemina ia voucher mo, jeko angenchimode black dakgipa voucher donga. Jeko angenchim ino an·ching spin kal·na gita man·gen, ino mo. Ia ring-o spin kal·na gita man·gen. Jekonde ua black nikemamo mo, ia token. 9000 voucher-ni sea donga, ino card dongjanime. Ino spin kal·na gita man·gen. Andakemina ua event sokbaenga, pringo seng·nachibak, 8 bajio. 8 baji ba 10 baji je somoiba, na·song somoiko nigrikemung ma·siataibojok pring knal sokbaenga. Andakeming gipin events-de ina gri niktapja. Andakeming ripengrang iasan da·alni tonight update ne. Andakeming maiba ke update ong·genchim angni Instagram-o update ka·ateng. Iasan da·alni video-de nisenggipa sakantikon mitela. Video-ko namniko like, share, subscribe ka·bo, namnikin dislike ka·bo. Bye bye ripengrang. Love you all. Knalni video-na sing·sobo ne.